Tere, siin on The Aesthetic Project. On 22. detsember, reedene päev ja aeg on teie nii uus video tuua. Ma reaalselt ei tea, kus see aeg vahepeal siin kadunud on, et minu arust alles oli detsembri algus ja nüüd on juba praktiliselt jõuluaeg on käes. Aga mitte sellest, ma ei tahtnud rääkida. Käisime eile koos Asko Karuga õla ja selle treeni tegemas Kristiines ja loomulikult sai ka see treen teie jaoks linti vajatud. Ja üks disclaimer ka, et tõmbeid me seekord ei teinud, sest arvatavasti sellest Kristiine tõstepõrandust poleks väga midagi alles pärast jäänud, sest teades, mis raskusi Asko suudab maast üles sikutada, siis ma arvan, et sellest Kristiine MyFitist poleks midagi väga suurt alles jäänud. Aga ilma pikema jututa, lükkame intro käima ja siis vaatame juba, mida me trennis täpsemalt tegime. See, mis te nüüd näete, on selline B-õla ja selle trenn mul. Ma siin ei tee selliseid suuremaid presse või raskustega lõuatõmbeid või raamiselt tõmbeid või midagi sellist, et peamiselt sellised isoleerivamad ja väiksemad harjutused. Et alustasingi kõrvale tõstetega, hantlitega, et Karu siin tegi alustus esiosaga. Mis ma nüüd nende kõrvale tõstetega kohta võin öelda on see, et viimased 8-10 kuud ma olen teinud neid, ütleme, suuremas mahus, kui ma varem tegin ja ma ise tunnen või näen, et ütleme, nad on aidanud tunduvalt kaasa selle õla sellise 3D looki või ümaruse rohkema välja toomiseni. Et kindlasti ma ei ole veel seal, kus ma tahaksin olla, aga ma tunnen, et nad on aidanud. Et kindlasti, kui te juba ei tee rohkem keskosa, siis soovitan teile teha. Et nagu näha siin, pidin isegi pusa sellest ära võtma, et vahepeal on peilist tore vaadata, mis siis vahepeal Katiga korda saadetud on. Aga jah, siin te näete nüüd keskosa ja järgmisena liikusin ma edasi tagaosa peale. Seda tagaosa pinki olete ma arvan korduvalt mu videotus juba näinud ja lihtsalt vajaldamatu lemmik koht, kus tagaosa teha. Et siin ka, millele ma nüüd keskendun, on see, et lasen lihtsalt käed täiesti rippu, mu näpud on nagu konksud, mis siis hoiavad seda hantlit kinni ja siis ma kiigutan just kui seda raskust. Et see aitab mul siis võimalikult vähe kõike muud peale siis selle tagaosa töösse haarata, et see on minu lemmik viis, kuidas seda harjutust teha. Nii ja siis Karul, ma ei tea, tal tuli igatahes vahepeal tuju, et teeks hoopis piitsa, et mis ma öelda saan, et ega ei pane kätte ette, et kui mees tahab piitsa teha, siis mees teeb piitsa. Ja raskus on ka selline, et no 30 kilo selline tubli sõudmisraskus enamikele, et ilus on vaadata. Nüüd järgmine asi, mis te nüüd näete, oli minu enda jaoks ka midagi uus, et kui ma muidu olen varem arvanud, et mu selline harjutuste pank või pagas on päris lai, siis seda harjutust igasel ei leia, et tema oli nüüd selle harjutuse saanud ühel Soome treeneri käest, kui ta Soomes ise treenis. Ja ta tegelikult ise ka ei teanud, et mis selle harjutuse nimi võiks olla, et me naerisime seal oma vahel, et kui ma nüüd voiceoverit teen, siis ma ütlen, et see on Karu Cable Flies näiteks, aga võitegi tegelikult kommentaarides kirjutada, et mis selle harjutuse nimi võiks olla. Siit hakkasime juba selged regema, seljatrenni alustasime siis cable pulloveritega, et siis nagu seda selga töösse haarata ja aktiveerida ennem teise harjutusi, et siin ka raskus on väike, lihtsalt teeme selle liigutuse läbi, et selg soojaks saada ja lihas aktiveerida. Mis ma Karu kohta tegelikult võin öelda on see, et alati väga sõbralik, toetav inimene ja selline südamlik, et treenis olid väga sellised positiivsed vaibid üleval ja tore oli koos treenida.
pulloverid olid tehtud, siis liikusime edasi ülevalt blokitõmmetega. Tegime esimesena siis laialt, et tavaliselt ma seljatrennid ehitangi niimoodi üles, et ma teen ühe vertikaalse tõmbe, ehk siis ülevalt laialt, ühe kitsalt ja siis horisontaalselt jällegi siis ühe laialt, ühe kitsalt. Et siin me kõigepealt tegime laialt. Läheb üks veel. Kolmanda seljaharjutuse valis Karu ise ja tegime siis bloki tõmbeid seljale köiega, aga mida me siis katsusime tähelepanu on see, et ütleme raskus on siin pigem selline väiksem, väga palju peale ei pannud, aga just see harjutuse, see kontsentriline faas, et see oleks võimalikult plahvatuslik ja siis köie tõmbasime siia rinna alla või siis kõhu niimoodi üleossa, nagu näete, siis Karule väga meeldib. Ja mina nüüd, kui ma nüüd täna seda voiceoverit teen, siis selga mul juba praeguseks valus, et ma arvan, et sellel harjutusel on siin oma osa, et siin ka, ega tegelikult kordusi väga ei lubenud, et ma arvan, et seal võis osa mingi 15-20 kanti tulla, et lihtsalt tegime mõnuga, ütleme nii. Jällegi selline asi, mida ma tavaliselt ei tee, nii et vahepeal tuleb lihtsalt proovida midagi muud, et kui ma muidu olen oma selles kavas, ütleme, no ikka üsna niimoodi rangelt kinni katsun iga kord samas harjutuses nagu progresseerida, siis vahepeal ma katsun ka hoopis midagi muud teha. Nii, nüüd neljanda harjutusena, nagu enne öeldud, siis kitsalt vertikaalne tõmme on alati mul ka kavas sees, et seekord tegime blokil, vahepeal meeldib siin Kristiines on üks väga hea masin, mille peal seda teha, aga seekord tegime blokil. Siin ka jällegist tegime kokku vist kolm seeriat ja kokku vist 12 kordust vist siin. Viimase seljaharjutuse valis jällegist Karu ja tulime siia sama bloki juurde tagasi ja seekord tegime seelale siis sellist isomeetrilist hoidmist, et mina ei olnud jällegist midagi sellist varem teinud. Ja mis minu jaoks alguses siin raske oli see, et oli seda asendit sisse saada, et kuna see raskuse võtsime ka pigem suurema, siis kõigepealt pidin nagu selle balansi saavutama, et see blokk mind ära ei tõmbaks ja ma nagu saaksin keskenduda sellele hoidmisele, mitte nagu sellele, et ma nagu üldse püsti püsiks. No ma ei tea, kas see nüüd tundub loogiline, kui ma teile seletan, aga sellised mõtted mul nagu peast läbi jooksid või nagu tundsin. Jällegist oligi, mida kauem ma siin seisin, seda rohkem see blokk hakkas, seda lai lihast hakkas nagu lahti tõmbama, et väga, väga hea tunneli lõpuks. Mida kauem ma siin seda parem on seal? Oja nii kaua, kui nii lihtsalt tunned, et rohkem ei jõuvalis. Nii, ja selline meie siis trein välja nägi, et loodetavasti saite mingisuguseid huvitavaid kas näpunäiteid või siis harjutusi, mida ise teinekord trennis proovida. Veel üks asi, mis ma teile näidata tassin, oli see, et eelmisel nädalal käisin ma ühel Nokko üritusel. Nimelt Nokko on nüüd korraldanud terve selle detsembri kuu jooksul erinevates Tallinna spordiklubides sellist jõuluüritust, kus siis härra Kristjan Johannes Konsap mängib siis jõuluvana. Siin praegu kaitseva ettevalmistus käivad. Nata täist. Ei lampi alad ma vaatan. Väga hea. Kolm, kaks. Ei ole väga hea.
Kuidas hindad nende tehnilist sooritust? Saab asja, kui külm ära võtta, siis saab asja poisid. Need on head poisid. Kuule, tal on põlved on maas. Kolm tükki. Inimesed sai spordiklubides siis Konsapi põlve peaga pilti teha ja minu arust üks väga äge pilt, mida ma kindlasti pean välja tooma, on see, mis Marek Kalmusega tehti. Ja ma arvan, et on paras aeg see videoga ära lõpetada. Ma soovin teile rahulikku jõuluaega. Veetke see oma sõprade ja tuttavate lähedasse seltsis ja meid Nikuga näete juba üsna pea. Ciao!